y a fort longtemps, en plein cœur de la Chine ancestrale, de nobles dragons régnaient sur des temples perdus dans les nuages. Au cours d'une cérémonie annuelle, ces créatures célestes dessinaient de sublimes flammes en embrasant de la poudre sacrée. Un émissaire humain, au regard intransigeant, avait la lourde charge de les sélectionner. Ainsi, les dragons les plus talentueux recevaient l'immense honneur de défiler lors du Nouvel An devant des milliers d'humains ébahis.
Depuis ce jour, lors de la célébration du Nouvel An, les humains tirent de multiples fusées colorées, rendant ainsi hommage à notre petit dragon, créateur du feu d'artifice.